Instagram keşfette güzel mi güzel bir sayfaya denk geldim ve hemen kendisiyle iletişime geçtim. Şu anda klavyede gördüğünüz gibi incelemek için keycaps'ler yolladı. Deliklerde klavye taktığınız zaman güzel bir ambiyans ortaya çıkartıyor. Klavye aydınlatmasıyla birlikte ve Valorant figürleri bulunuyor. Darkness figürü de bulunuyor. Dünyada ve Türkiye'de neredeyse ilk defa üretildiğini söyleyebilirim. Bu tuşun da gözleri açık. Klavyeye taktığınız zaman gerçekten ambiyans olarak dehşet derecede olduğunu söyleyebilirim. Mekanik ve yarı mekanik klavyelerde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca girişimci arkadaşımız kişiye özel oyuncu nicki, logo gibi benzeri tuş tasarımları da yapabiliyor. Bu tuşlar 35 TL'den başlayan fiyat etiketlerine sahip. Bu bir reklam videosu değil. Bunu tekrardan altını çiziyorum. Buna benzer girişimci arkadaşlarımıza hem destek vermek, gördüğüm ve ilgimi çeken ürünleri incelemek isteyebiliyorum. Bunun için de kendilerine teşekkür ediyorum ürünleri bana gönderdiği için. Buna benzer farklı videolar için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.